Yangi sentong lenirtem, aser ozü jabu senso tir anir ketdangburtem koina ka lir, aser jabu council chairman ya anir council membertem, aser yim 36 nungi council membertem koina ka atua lir, aser tatek alungdaki Japukong, Tsürangkong aser Molungyimsen kibong nungi lenirtem koina ka tanü iba Thanksgiving program nung nübu agütsü rongsen indoka nenok ajak aruogo, nenok ajak dang ni kanga dang pelaba metetdaktsür. Takok angu nungji Tsüngrem tenüng asangtsübaji kanga dang tongtibang. Aser iba sentong yanglutsüba atema ni kanga dang petepa ali nungji ozü jabu senso aser yimtem nem nungloktsü. Iba nungji arogo ya asünunga, pastor bai anir, aser obala reverend bai anir, watsütem, aser lanurtem ajaki yaritepa iba sentong ya yangluogo. Thanksgiving anogo nung ozü yimsüsüri shisatsü kanga dang lia iba program ya tajung yangluogo ta ni angateter. Aika partybur balaka, obula munglu bai anir, party lenirtem aika nenok formally maja ta bilema ali nungbo iba nungji mejashidaktsüner. Party jibo teti party alitsü, aser asenoka jungjunga ajurutepa aotsübaji bilema dang lirgo ta ni shia tadi. Ozü jabu yimji tila ka dang, aser mayimtsümtsü ta ashirba masü o. Saka 30th alongdaki nungi well wishers aser party yimten watsü ajak jaja nungbo jabu yimtsüng nung ya maitsü ya. Iba jagi dang yimsüsür representative aser lenirtem, ai, jaokba. Aser ibaji wor nenoki ozü yimeri pelaba aser ni pelabaji nenoki shidaktsüner. Aser ibaji tonga ajak dang pelabaji metetdaktsütsüla ta shiader. Asen taküm Tsüngrem Yisu Khristai kanga dang asenok sakloka, asenok meima tanabenbuba 14 Legislative Assembly nung amentsüsa adokdaktsüogo ni. Ya tenüngsang Tsüngremi asenok aika nung mepiri aliba taküm ka dang asünunga, Tsüngremibo ni aser asen 30th Alongdaki constituency kanga dang meimogo. Yangi arua lirtem, nenok aika tebilemtsü aika lia mener alitsü. Aser tsüngsang mopung ajak agi 30th Alongdaki yimya sayuogo. Ya jashitsüba tsüngsang mopung masü ko. 30th Alongdaki constituency yimya sayuba dang aser asenoki jangratemtsüla iba ya. Nibo kanga dang jangratema amenerba ko ya. Lenmang mangkulemba lenia nung konda ana ser ata agi, idang garija balala yimya agi dang sensa dang atogo. Aser aikabo lenmang nungi meyipa oa lir. Asen 30th Alongdaki political lenmangji yamaji dang ako. Iba nungji asenoki lesson agitsüla. Shortcut ya atutsüba ja tiktari, long cut ya aotsüba ja tiktari, saka meranga tongogo de. Aser shibai meranger, tezü medangi shibai nükjidong atongtsüba meranger, Tsüngremi iba nungji yaria asenok tongtetogo. Council tenüngji, yimsemer trok tenüngji ajak ashi nunga, zünga lu nungbo, minute 30 ba agitsü. Saka, Japukong nung, yajang nungi tenzüker, satsükba tashi, aser moyartem, Shabo atubo punibo to ta veto adang. Tsürangkong aser Mulung Yimchen Timung. Asenok 1964 nungi political high aruba, political narrative ka mepeni dang politics high aruba, tangang narrative ka yanglugo, nükjidong ka yanglugo, ta ni angateter. Aser asenok ajak indang takok ya. Tsükong asem sanger, yim semer trok, ajak indang takok. Pai talila agütsü, pai koma agütsü ta kecha maliago. Plus minus aru nung, toko 5 to. Küm 5 shia arutsü, ano küm 5 lir arutsü. Talangka ama kanga dang asüng arutsü, asüngsa arutsü ama saka talangka lir. Tanü Tsüngrem nem aser nenok nem tenüngsang agütsütsüba sentong nung, Tsükong Asembokla nungi lenirtem aser watsütem, lanurtem, partypurtem, tanü asenok arubaji nükjidong kabo bener apusotsüla. Council chairman nokpu ishiogo, okolai, kenabo kanga junga dang IEF nung ya metetba lir. Mera ketang atur sangpang nung nokdaker jembitetogo. Kanga pelar. Taoba nunga shiogo adoker sülen asenok election ji election dang, election nung takok ngur sülenbo vindication ajak iba nungji justify asü. Asenok nükjidong ka atema asenok political nung alirba dang, asenok kati ka arishiteba alitsüba atema political nung alir masü. Aser Nokpu Council asünunga asenok Japukong nunger, Japukong nung lenirtem yariteba dang alitsü ako ta ibaji ni shiater. Asen MH10 quarter to CEM dang nguogo. Shir yimer council asünunga arudang gate nung yimi pa meyoktsü. Asenok ajaki mera tasen ka nung political inyakyimji aotsüla. Küm 47 politics haya arogo, nenoki aika ngua arogo. Saka asenok election indang politics bener haiba agi arogo ya clean election to makoker. Arogo ya meranger sarasademer saka makoker. Asenok takok anguba nunga tilaba akümtsü. Aser kati ka yanglutepa aotsübaji meranga aodi ta ni ayongzüker. 30th Alongtaki nüburi ozü yimtilaba jabu nunger. Imna along nem yimli agütsüogo. Iba yimliji koma küpzüktsü. Nübur timtem aliba, development nung deprive aliba, asen lima yanglutsübaji kü nükjidong asütsü. Iba nungji kü kisüng agi maoktsüogo. Küm 5 lia arudang, pandemic ji ajuru nunga, koma timtem ajuru arogo, Saka asenok 30th alongdakibur kisüng ama dang liaru. Ni atema dang ashir masü ko nenok atema. Asenok tiarir mali. Asenok nung ita development nung asenok khuret abendang asen yimer arogo yimten yimli watsü lanurtem studenttem tiarir maka. Iba nungji ano yima 15 masü 36. Yim tila tiba nungji council lir, arogo lir, yimten lir, ajak lir. Aser yim tulu tiba nung ayamaji dang. Asenoki Tsüngrem dang tenüngsang agütsü. Tsüngrem nungi shisatsü meshia, taremzükba temulungjang nung shisatsü nung asenok bena English patience ta ajar. Ibaji asenok temulungjang nung lia meranga inyakba constituency ka asünungbo, kenübo 30th alongdakiji Naga lima nung constituency rongnung tajungtiba most developed, most enterprising ta akümtsüba nükjidongji asenok ka yangludi arungbudo ta ni ayongzük. 30th alongdaki nung sen ajak rongnung talila aiba ta constituency benchmark bo taoba nung yangluogo asenoki. Saka tangbo 30th alongdaki constituency ama tangar constituency nungi tejakleni aoba minister bai ta masü, nüburtem ajak shisatsü inyakyim yamaji lir ta asüba constituency yanglutet nungbo, ner chirnurtem, semchisemnirtem alima tajung nung meraketa pei tangar madak tila küma malitsü. Iba nükjidongji yanglutet nungbo, arogoa ajungtsü, yimten yimlia ajungtsü, chirnura züngteta tulur küma aotsü. Tanü hao ni adokogo. Okula engineer lanur matoka. Ni campaign mapang nunga shiogo to. Pai ya 30th alongdaki tenzüknüba idang pa contest asa do. Iba jagi asenoki iba political vindication ji tatembang ni benar. Asenok ajak kisüng agi kecha makoktsü. This time bo adoker Kohima ya do nung pei tangar ya asenok züngshia do. Ita küma bena kano constituency roker Naga lima nung aliba nung 29 tasen arua lir. Onok ajakji kasa dang assembly nungbo elected to the 14th Legislative Assembly. Saka parnok to ajurudang jembidang, aya, taoba nung ni iba tia nung ya liasü ta angateter. Ni kar dang parnoki suggestion kar meshia aru nungji ni parnok dang ashi. Shinga ya asenok lanurtemji training magütsütsü ako. Lawaba dang atatsü. Slip ser, slip asü nungbo ano nokdaktsüba meyaritsü ako, ano ajemshitsü ako. Nenok kümdang ang mano ta metemer aika dang shio. Ni ama to dang parnok adok lido letter pad to pak dang yanglur, chit to jokola semer lir ka aru ya. MLA minister aküm nungji ajakji akümtsü ta dang bilemba ko ya parnoka. Ta asenok ajak tanaben adokba nungji asenok ajak nükjidong tajung yanglua asenok kati ka yariteba. Ano steady ba tera asütsü. Tejakleni onera bang asenok tera ano taremzükba aser shisatsü temokongba inyakyim nung committed mapang alitsüla. Ni ajuruba aika lir, tanü jembi nungbo matemtsü ya tao nung ya. Asenok constituency burji taremzük maliba constituency ka lir. Iba jagi ni anabenbuba adokba ko ya. Asen constituency bur drama ya ajak reprang nung shitakba asen constituency buri inyakba jembiba aser tebang nung ya adokba amaji ni ali nungbo tanü ni yangi monokdaktsü do. Meteta dang lir drama ta saka aremzüker. Meteta dang lir. Tsüngremi shisatsü ka agütsür nungji. Aser election drama jiba ano balaka. Iba nungi kümzüker atuba ya danga experience tulu ka ja. Saka obai mali kümroker iba jang shikar aru nung tanga kechi inyaktsü asen constituency bur. Iba jagi asenoka nia tera melenshitsü, asenok ajak tera melenshitsü. Aser kati ka yanglutepa inclusive sa külemi shisa tokten kati ka yaritepa aremzüktepa yanglutsübaji kanga dang tongtibanga ta ni shia. Asen constituency bur dang ya iba o ya kechi ama ni lanur ka dang sür ashir ta asünung. That is the secret of my success. Kü temeim te meima aliba tashiji alima ajak ya sükteba ali nunga nibo kechi atongtsü temibaji kidang jajatsü nung. Misa mishi inyakyim ajak nungji ni matentsü. Kechiyong lenmang nung ajak tenji rarateba kazü ali nungbo kong ya atongtsüba asenok. Jashitepba, kati ka anema inyakteptsüba, propaganda nung senzütsüba. Nenok yongo kodo küm 5 asenok anema ni ta asübaji asenok ako. Asenok anema propaganda Naga lima ajaki hayu kodo. Saka anepdang saktsü, latrine aitsü, tebu saba sürbo mener sarasademtsü, nisung nenoki ajura dang lir nungji, ki ajak tosünga lina ni tanem ya adoktsü. Ta aser amenbaji, anepdang active-baji taji amentsü, akokba tashi interview to temer yoka. Atar to agi jashir ako, saka tulung nung mena lisang to agibo mejashir ako ya. Atar to agi konda ana dang amen nung jongla, ta sür ako ya. Saka tulung nung mena liba tobo anepdang chiyong to kenken aba ama toker. Trok tenetbaji nung anepdang chiyong to chiyonger ta arogo. Iba jagi asenok ya yimter masü nungji, 36 lir nungji, aremzüktepa kati ka, kaken kaken ta sa, aotsübaji asenok tesengjemba. Kechiyong asenok tongpangji na takar kümtsüba, ni takar kümtsüba tongpang masü ya. Asenok alima rakpoka asenok koba situation nung lir, iba situation nungi asenok tajungba yanglua atutsübaji, asenok breakthrough ka nüngdaker. Iba atemaji minister ba, MLA ba onoki adokdaktsüogo, jokola pai dang inyaktsü ta asünungbo nenoka tayao. Ano request ka, tenüngsang agütsü dang ashirba ko ya. Nibo aika ochiogo ya. Ozü sentsü ya yazünga jungjunga agütsüogo, aser yimten ya agütsüogo, ajurura ta kishiogo. Ai, pela dang agizükba di. Kü taküm nung aliba tamakokji, ajak indang tamakok ado, iba jagi melenshitsü di. Saka constituency bura tera melenshitsüla. Importance aginaba situation ba ya. Shiba nem importance magütsütsü shangbo. Nenok lenirtem dang lir. Aja nung dang arutsü ta asüba yimya ya tai. Nenoki yaria adokdaktsüogo do. Ta asünungji nenoki suggestion kar agütsünüba, shisatsü kar lemsanüba, timtem kar alibaji inyakyim balala lir idang tongtettsü. Iba jagi, iba yimyabaji masü. Asenok ajaki constituency yanglutsübaji asenok ajak khureter, asenok inclusive sa lemsateba lidi. Tourism Department, Tsüngrem taoji agi, Chief Minister ba Neiphiu Rio, aser asen central leaders temi tourism aser higher education agütsüogo, meranga inyaktsü di. Aser constituency nung lenirtem, taoba nung ngua aliba maparen incomplete sa alibaji complete asütsüogo. Inyakyim technicality aika timtem lir. Aser technicality ji solve sa aotsübaji yaküm küm to 5-6 months to electioneering agi aika mapa minyaktet. Ni angsang kanga dang peteba dang liogo. Yamaji dang government sorkar nung alirtem, engineer tem asünunga, officer tem asünunga, yamaji dang arteba dang liogo. Iba jagi asenok nai yamaji inyak, nai yamaji inyak ta masü, reminder dang agütsüangma. Iba mapa to koma asütsü ta. Kechiyong, kechi indang work order agizüka lir, kechi indang mobilization arua lir, iba ajakji asenok tera government inyakyim ya ano mapang ishika agitsü, ibaji liru matema temer sülenbo, tekratiba nung ajakji in continuation nung asenok tembangtsütsü. Mapa ka tenzüktajibo alizüng atongtsü. Saka asenok iba nungji inyakyim nungji asenok ajak collective asütsüba kanga dang tongtibang. Ta, oji aika jembi nunga matengtsü, saka taonung ozü yimdak, jabu yimdak, nenok ajaki arua, iba Thanksgiving program nung atenba atema lepshia dang kanga dang pelar. Aser kechi tasüla lai teti ni atema sarasademer, la nema tenüngsang agütsür. Kechi kenang küm ka nung pungu bena majurur alitsü. Nenok majuruba ya tejembi ma. Longtu tonger asem na ali nung nenok ajurudang labo aodang ang mami waruno ta sü aor. Ni kaza alidang majuruba masü. Ta nenoki ai aika bilemtsü akok asenok ajaki, saka iba tia nungji asenok ya lir. Nia nenok den mejashir, nenok ya mejashitsüla. Kanga dang asenok tsükong asem ya ka kümer shisatsü lemsatsüba mapangji anasadang arudar. 26 nungji delimitation arutsü. Aser nenok shinga ya temulungjang nung meyudaktsüner. Imna nung aliba mapang nung yimkarbo iba jagi yoktsü, iba jagi yoktsü ta. Ao nungbo külemi dang aotsü. Shinga bala meyoktsü. Mulung kimong, yimjung kimong ja mejoktsü nung, Japukong koma aser raksar ayutsüba. Ao nungbo shiba kong nüploktsü tim, ajak külemi dang nüploktsü. Mesüra bang asenok wazüka ayutsü. Political propaganda nung asenok lia maotsü. Yimsüsür aru nungji, nenoka census atemaji kechi inyaktsü, tima inyakang mai. Sap nunger mena lir nungji ajakji mashitsü. Ibajibo group nang ma. Pabo ni political nung share yim census a katia maru. Vote ta makatia ko ka danga. Ta asenok kechi inyaktsü, tima inyaktsüla. Ta aser census aruba mapang nungji asenok first class nung pass sa asen constituency wazüka ayutsü. Iba tebilembaji kü temulungjang nung lir, yimsüsür aru nungji, party pura lir nungji, nenoki ibaji inyakdaktsüner. Tatembangsa, asenok den atentsü tim nübu aika tanü malia. Ni arteba dang Delhi wadok, aser yashi Delhi nungi arur, yangi yasüngsa, senso meeting liasü nungji ato ta aser tanü liogo. Aser aika marutetia lir, aika arur mi paogo. Saka asenok ajak kati ka angatetepdaktsü. Kechiyong asenok küm punguji Thanksgiving dang agütsü ali nungbo majungtsü. Marurtemji nenoki peria shia. Aser ajurutsüba timji ni ajurua alitsü. Na, aser asenok ajak arur dang külemi Thanksgiving asütsü ta asübajibo masü. Saka aruteter arugo kar manemi lir, kar timtema lir, kar tasüba wadang nung lir, kar ajungben asüba agi marutet ta lir. Saka ozü yimer ta yimli shia, kü nem yimli shia, nenoki osang tajung dang bener odaktsüner, experience tajung lir. Tanü party pur otsüjibo aika mejembide. Kechiyong iba mapangji lir. Saka asen yimsüsür tajungtem, koinaka arugo nenoki ya metetang, nia tatongba ajakbo maliago. Nia ajak inyakteter ta masü. Aser tebang nungi aluba ama ya pet ta aser minyakteter ako. Ta iba nungji nenok ya kü dena tongteprateba, shisatsü agütsü, correction agütsüteba, asenok yanglua odi ni ta dang kü o iba nungji dang atemer. Kanga dang pelar, Tsüngremi asen 30th alongdakibur, yim 36bur, ajak kanga dang moajang ta kü temulungjang sarasadem lir. Thank you.